Sexologi aappariinnullu siunnersuisartoq Ulrikke Holm sapaatip akunnera kingulleq sisamanngornerup unnukkuani atoqatigiittarnermut tunngasunik KTI-mi atuartitsivittut oqalugiartarfittullu atorneqartartumi Sisimiuni innuttaasunut oqalugiarpoq. Usu aqussinnaanngikkukku. Aallakaatitassiami uani atoqatigiittarnermut tunngasut sammineqarmata illit isiginnaartoq meeqqamik inuusuttuaraanngulersumilluunniit malinnaaqateqaruit isiginnaaqateqarlutilluunniit sammisaq pillugu apeqquteqarfigineqariataarsinnaanerit sillimaffigisinnaavat Ulrikke Holmip oqaloqatigineqarnermini atoqatigiittarnermut tunngasut eqqartormagit. Oqalugiarnerminilu suut samminerlugit nangippoq. Sapinngisamik uagutsinnut nuannertuunissaaq. Siullermik atoqatigiinnermut tunngasut taavalu imminut paarineq, atoqatigiinnermut qanoq imminut paarissuugut, taavalu aappariinnerup iluani imminut paarinissaq. Taakku tikillugu sooruna imminut paarissasugut, atoqatigiinnermi, aappariinnermi, inuunermi. Taakku sammineruakka. Ilimaasuutit nappaasinut tunngasut aamma unnuk manna tikippigit, tassa tassami HIV-mut tunngasut taanna saqqummeqqammernikuuvoq, ukiaq manna inuit tallimat paasineqarsimasut tunillanneqarsimasut. Taanna toqqaannaq tikinngikkaluarlugu kisianni eqqartorpakka uku qamaniittut misigissuseq imminut paarinissamut, imminut illersorsinnaanissaq misigissuseq ammaannissaa qanoq pingaaruteqartiginersoq, eqqarsaatit suut pigissavagut imminut paarissagutta. Misigissutsit naleqartutut misigisimaneq pigisariaqarparput inuunermi imminut paarissagutta. Soorlu taakku tikinneruakka. Sutigut aamma illersortoqarsinnaava? Tassa nammineq taanna akisussaaffigissagipput, inoqaterput tunillassanngikkutsigu ilisimanissaanut nammineq nappaateqarnata tjekkertittarnissaq. Aamma tjekkikulanerunissaa nunatsinni tassa misissortittarnissaq atugaanerunissaa kissaatiginarpoq. Taamaalilluta aamma millisinnaapput nappaatit. Nammineq akisussaaffigilerutsigu, ila akisussaaffigereerparpummi kisianni iliuutsit uku ersersittarpai imminut paarinngitsorpassuaqartoq. Immitsinnut paarinerussagutta suminngaanniit una aallartittariaqartugut? Eqqarsartariaaserput taanna siullertut taavalu misigissutsigut imminut paarisinnaassagutta misigissuseqartariaqarpugut imminut erligilluta, illersorsinnaalluta taavalu sungiusarneqartussaavoq assersuutigalugu usuupooq. Naammanngilaq paasissutissatut atorneqartarami aamma kisianni qanoruna atorneqassasoq aamma usuupuumik sillimmateqartuaannarnissaq, taavalu inoqaterput illersornissaa. Taanna social ansvar immaqa, inuiaqatigiinnermi akisussaaffimmik tiguseqataanissaq. Taakku ilinniarnissaat pingaaruteqarput. Una eqqaavara Golden Circle-imik taaneqartartoq. Inuttut ineriartornermut attuumassuteqartilernikuusara. Soorlu paasisariaqarparput sooq imminut paarissanerluta. Taava taanna sooq paasereerutsigu, qanoq imminut paarissaagut. Aamma suunuku imminut paariffiginiarigut taakku. Pingaaruteqarpoq taanna peqqutia nassaarinissaa. Ilisimaannarutsigu una qanoq imminut paarissaagut. Taanna nukilaannerusinnaagami una sooq imminut paarissanerluta nukittunerulluni. Amerlasoorpassuit aappariinnerliutigisarpaat taakku. Maluginiarpara aamma eqqartorit soorlu aappariinni atoqatigiinneq nuannersumik misigissappat illuatungeriinni tamani ila qanoq iliorani oqaluttuullugit. Ja, una pingaartittarpara, aappariinnitsinni oqaloqatigiissinnaanngikkaanni, taava oqaloqatigiinneq ilinniarneqarsinnaasoq. Taava oqaloqatigiissinnaanngikkaanni ilaanni atoqatigiinneq ajornartorsiutinngorsinnaanera. Taava aqqutissiuutilaarlugit suunuku oqaloqatigiissutigisinnaagigut, aamma suut oqaloqatigiissutigissanngilagut. Immikkoortinnissaat taakku. Imaanngitsoq nammineq aappariinnermut ajornartorsiutit, kisimik eqqartorneqartassasut, kisianni aaqqiissutit. Eqqartornerusinnaagatsigit aamma ullutsinni. Tassa intimiteti taanna qanilaassuseq ima sakkortutigivoq. Soorlu aappariinni atoqatigiinnikkut ajornartorsiuteqartarsimagani imaappa oqaloqatigiilluni aamma aniorniarneqarsinnaavoq. Ja, suulluunniit oqaloqatigiinnikkut isumaqarpunga aaqqinneqarsinnaasut. qanoq aallartivinnginnerani halv time pisariaqartikkit qanilaassuseq. Arnap ikinnissaa sivisusarsinnaagami taava taanna perusussuseq takkukkiartuaarnissaa. Aamma angummut pikkunarnerussaa arnaq perusussuseqarluartoq atoqatigalugu. Taavalu eqqarsaatit maannakkorpiamiitinnissaat. Arnat ilaatigut atoqatigiinnermut eqqarsartuartaramik aqagu immussissaanut. Tandpastanunngorpoq. Eqqarsaatit maannakkoqqissaaq malugilluaqqissaarlugu. Taava aamma timerput malugisinnaanera. Ilaatigut inuunerput imatut ilusileqalertarami eqqarsarpallaalertoortaratta ulluinnarsiut pillugit. Taava timerput malugisinnaanera annikillisarlugu. Kisianni aamma assersuuteqartussaavara soorlu immaqa oqaloqatigiissinnaanngikkaluarluni imatut kisianni atoqatigiinnikkut ila taanna soulmate taava assersuutigalugu ila. Tassa atoqatigiinneq pikkunartorujussuaq pigineqarsinnaavoq kisianni immaqa aapparisinnaanagu taanna taamatut atoqatigisartagaq. Taamatut inissisimasorpassuaqarsinnaasarpoq. Pingaaruteqarami uagutsinnut naleqquttumik aappaqarnissaq. Taava uku atoqatigiinnermut pikkunartumik misigisaqarfigisaq imaassinnaagami uagut tassami tulluanngitsut inuit taakku. Taava ajoraluartumik aapparilertarpagut uagutsinnoorpianngitsut naa. Kisianni Ulrikkap eqqartugaasa ilagaat atoqatigiinnermi iniaartarneq. Iniaartarnerlu inersinnaajunnaarnerlu qanoq, iliuuseqarfigineqarsinnaavoq. Aqunneqalersinnaavoq taanna sungiusarlugu. Angutit nalinginnaasumik inernersapilertarput, stressi pissutaalluni eqqarsaateqarpallaarluni. Taava taanna qamineq sapilerluni qamineq. Pingaarnerpaamik siunnersuut una apuuttarpara angutit anisoortassanngillat, imaluunniit naammassisassanngillat, arnaq naammassisimanngippat. Taamaalilluni atoqatigiinneq arnamut pakatsinassanngilaq. Aamma uminneqarsinnaavoq. Soorunami. Eqqartorputit aamma soorlu ila inernaveersaarneq aamma ilinniarneqarsinnaasoq. Ja, tassa taanna ilumoorpoq. Ulrikka kisimi oqaluinnanngilaq, tusarnaartut apeqqutissaqaraangamik aperiinnartarput. Qanoq aperiumasoqartigiva? Taanna una nalinginnaasuuvoq tunuarsimaalaarneq. Paquminarami aamma inuppassuit akornanni aperinissaq ittoornarsinnaagami. Kisianni periarfissiiuaannarpunga Facebookikkut apersorsinnaapput. Tassani quppersagaqarama. Kisianni apersortut immaqa qassiupput, arfineq-pingasuupput. Suunukua apeqqutiginerugaat? Atoqatigiinnermut tunngasut, perusussuseq, sooruna perusussuseqanngitsoq, sooq perusussuseeruttarpugut taavalu aamma perusussuseqarpallaarneq. Taakku apeqqutigineqarput. Taava oqaloqatigiittariaaseqarpugut aamma immitsinnut paasinerlussinnaalluta. Ajornartorsiutaa uaniippoq. Tusarnaarneq ajoratta. Inoqatit oqaasissaamik. Qarasarput ima ingerlasarami nalunngereerpara uanga qanoq oqassasoq. Taava tusarnaarneq ajorpara soorlu. Kisianni tusarnaavittuugukku isaatigut toqqarlugu tusarnaarlugu aappara naapinneqartutut misigissagaluarpoq. Nalilersorneqanngitsutut. Ulrikka illoqarfinni allani aamma oqalugiariartortarpoq. Atoqatigiittarnermullu tunngasut oqalugiutigisaramigit tupinnanngitsumik soqutigineqarluartarpoq. Inuppassuummata tusarnaariartut. Ilimagaara aamma allanik saqqummiigaangavit soqutigineqartartoq taamatut. Taava aamma nammineq malugisimasarpiuk? Ja, ingapoq siullermeerlunga saqqummiinermi, soorlu Aasianni Ilulissanilu takkuttoqarluartarpoq. Uku illoqarfiit mikinerulaat aamma takkuttoqartarpoq kisianni soorunami ikinnerusarput. Ulrikka, qujanaq. Illillu. Oqalugiartitsineq naammassimmat tusarnaarsimasunik aperisassarsiorninni ataaseq akuersivoq. Apeqqutigaaralu tusarnaariarneranut suna pissutaanerunersoq. Soqutigigakku qanoq. Taamatut akuttugami saqqummiisarneri qanoq. Inunnut allanut. Tassa saqqummiiriaasiit taakku soqutigalugit tusarnaariarneq. Suunuku soqutiginartikkitit? Aappariinnermut tunngasut, taava qanilaassuseq taakku. Paasisaqarluarpit? Ja. Soorlu suut? Qanoq aappara qanilaartigisinnaavara, qanoq iliorsinnaavunga. Nuanneraluaannaq piffissaq ingerlapallapput akunneri marluk iluanni. Sulissutigivarput massakkut aggeqqinnissaa ukiup naatinnagu, taamaammat neriuppunga periarfissaqassagutta arlaatigut aamma naapeqqikkumaarlusi allallu aamma soqutiginnittut kaleqqiiniarisi qanoq soqutiginartigisoq aamma alutornartigisoq taamatut oqalugiartoqarluni atoqatigiinnermut tunngasunik ilaatigut paqumiginarsinnaasunik. Qujanarsuaq sinilluarisi. Ilaqutariinnik kiffartuussiviup ningiuata oqarneratut Ulrikka Holmip Sisimiunukarteqqinnissaa sulissutigineqarpoq.